Nuääri cuɛ kɛ deploy. But ruac ɛmɛ mɛ go̱o̱rɛ wä bä la̱k kɛ jɛ mɛ ɛ min tuɔɔk tämɛ internationally. Tämɛ internationally, wi̱i̱ diaal tëë kan tëë go̱rkɛ ni mi ba cam tëë gaŋkɛ Salva Kiir. Tämɛ ca realize ɣöö Jubɛ, Salva Kiir, Dinka thil mi ba ji̱ thi̱n ɛ kɛn. Tämɛ cikɛ back off. Ɛ jɛn cia warɛgaknikiɛn diaal kɛn wi̱i̱ kɛ wa̱a̱ni diaal. Tämɛ ca warɛgakni ca gɔ̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö yes, Jubɛ, kumɛ Jubɛ must go back to the table. Ruac mɔ cia nɛn ca gɔ̱r ɛ kɛn. Ɣän min jiääk bik ku tuɔɔk jɛ nɛn. Min go̱o̱rɛ ɣöö message ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö biɛ dhil ka̱m nɛɛkɔn. Mäni yɛn nɛy diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ la ta̱yɛ kɛ Facebook ni. Ti la ruac yɛn thi̱n ciek kɛ mi ruac ɛmɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bia la nɛɛkɔn. A ɣöö mi cikɛ duŋ 2013. Ja tuɔɔnä. Ku ɛn tämɛ kɛ wa̱a̱ ɛ cuŋ jɔɔ kumɛ ja̱a̱n in ɛmɔ. Cɛ rɔɔdɛ woc kɔɔr ja̱a̱n in tämɛ. Cɛ ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ thil mi bɛ luäŋ kɛ lätni kä South Sudan. Cɛ ŋa̱c bä ɣöö ɛn agenda mi la tɛɛkɛ mi luni ɣöö ɛn tämɛ ɛ Nuääri ba nä. Ɛ ja̱ŋ according to ja̱ŋ tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɣän min bi ku tuɔɔk jɛn ɛn tämɛ kiɛ min tuɔɔk already. Min kualɛ jiöni yɛ mi ciek ɛ duŋ 2013 i̱ ja tuɔɔnä. Tämɛ Nuääri diaal kɛ kɛn ba luɔ̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ. Bakɛ nyɔk jakä wä kä Washington DC. Bakɛ nyɔk jakä wä kä Ethiopia, kä African Union. Gua̱thni diaal ɛ ɣöö we are deny. Cikɛ mëë ca deny ni kɛ 2013. Mëë nɛnɛ Marial Benjamin. Cuɔ luny, cuɔ ga, cuɔ Washington DC. Cuɔ thieŋ Nuääri ti ŋuan. Ca Ethiopia. Cuɔ thieŋ Nuääri ti ŋuan. On behalf of the government. Cuɔ dee kɛɛliw nɛy ti kɔn te kä picture. Cuɔ kɛ jakä Nuääri. Kɛ ɣöö ba duŋ Nuääri nɛmɛ ba kulɛ wä bath ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ja tuɔɔnä nyɔk. Nɛmɛ kuɛ la jɛn mistake ɛ canɛ la̱t mëëdan. Kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö gar kɔn ɛ ti. Ba mi jiääk ba la̱t ba rɔ man gua̱n tɛɛr run bikɛ ben rɛydan. Bakɛ bi nyɔk ga̱ŋ duŋ mi canɛ kɛ nööc mi la nɛnɛ US. Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Mi la nɛnɛ US mi tɛɛr ram kɛl mi ci dueer kä kɛ mi ci nyinkiɛn wä expose. Ram mɔ biɛ jiɛn tämɛ tɛk kä Russia. Kɛ ɣöö ca bi jiääk kɛn kiɛ cɛ rɔw tɛk guɔ̱m cɛ rɔw tɛk thi̱n. Kɛ ɣöö mi ca käp either ba lɔ kä jail for life kiɛ ba nä. Ɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ. Lakin kɔn Nuääri canɛ mistake canɛ lɛl. Ba mi jiääk la̱tdɛ kɛn run banɛ bi kap nikɛ. Ba mi jiääk la̱tdɛ kɛn run banɛ kɛ bɛ lɛni welcome kä community dan. Cien tämɛ ba Washington DC ba thieŋ tämɛ kɛ kɛ. Ba Ethiopia ba thieŋ tämɛ kɛ kɛ. Kɛ Nuääri la yɛn ŋa cɔl Nuäär wewni. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ cɛ duŋ jiäŋ ɛ cɛ ku ŋäc. So gua̱a̱ni wä nɛmɛ banɛ la̱t ro̱o̱dan. Gua̱a̱ni wä banɛ ŋäc ɛ nɛmɛ. Garɛ kɛ wä dhɔran, dhɔran cɛ thuɔ̱ɔ̱. Dhɔr cɛ thuɔ̱ɔ̱. Cien tämɛ kuɛl ɛ nɛn bɛ kɛ wä ja̱ŋ plan dɛ mëëdan. One of the chapter. One of the chapter kä ja̱ŋ. Mëëdan ɛ wä mi la la̱t kɛ yɛ Dɛn Tuaŋ. La 39 law. One of the chapter ɛ wä ba Nuäär ba jakä nä rɔɔdɛ jɛn kärɔadɛ. Ɛ wä Nuäär ba isolate. Ca bi jakä wä bɛ tekɛ access kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn on behalf of Nuääri. Ɛ jɛn cia nɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. Nɛy ti kɔn ca ba̱ny rɛy lɔɔkä cikɛ ben in ja̱ŋ puc. Ca bä ba̱ny ni piöör lɔɔk yakɛ bi yuɔr piny rɛy lɔɔkä kɛ wä bar lɔ ni rɛy kɛn kärɔɔdiɛn. Cikɛ wä kä Nathɛr ca ŋuɔ̱ni Nathɛr tämɛ tɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Cikɛ wä kä Maiwut ca kɛ wä ba̱ny piny kɛ wä ba lɔ nän rɔɔdiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Kä Bentiu ba lɔ nän rɔɔdiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Nɔmɔ ɛ one of the chapter kä ja̱a̱ŋni. But now mi kula dangerous jɛnɛn. A wä ni kɔn kärɔɔdan, kɔn kärɔɔdan. Canɛ bi luäŋ kɛ ɣöö mi canɛ bi luäŋ ni jɛ, ram mi ciek Gatkeek To̱l Ciɛ, ram mi ciek Maboth Dhɔl, ram mi ciek ɛ Lo̱l Gatkuɔth, ram mi ciek ɛ Ŋuɛn Miny Tuil. Cɛ kɛ nɛn ɛ tɔ̱rɔ̱. Thilɛ wee mi banɛ kɛ luäŋ kɛ jɛ. So min biɛ luäŋ, min biɛ luäŋ ɛ ɣöö banɛ kɔn ɛ di guic kɔn ɛ ɣöö te kɔn kui̱ kɛɛl ti. Banɛ la rɔ̱dan ɛn ɛmɛ. A ɣöö chapter ri da̱rɛ wä ti kɛ dangerous kä ja̱a̱ŋ. Mi la but den tɔ̱a̱ŋ bɛ ruac kɛ yɛ. Ɛ ɣöö 39 law. What, two of the chapters tin jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ku lät in tämɛ. Ba kɔn ga̱r raar internationally. Ba kɔn ga̱r raar internationally. Kɛnɛ ɣöö ba kɔn ba Nuäär ba jakä yiëk ɛ kärɔadɛ. Cien tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ ŋuɔ̱k ni mi ci ri mac. Bakɔ rɔ nä kɛ ga̱r kɔ ti kɔn tekɛ Laŋken, tekɛ ga̱r kɔ ti kɔn tekɛ Köpɛ. Bakɔ rɔ nä kɛ kɛ bi wulɛ thiec wa̱a̱y. Ji̱n ma bo̱o̱r ken yiëëk ja̱a̱ŋ, ɛ ci yiëëk ja̱a̱ŋ mëë tɛɛri kɛ ja̱a̱ŋ ɛ leŋ ŋu. Ɛ wee ci ja̱a̱ŋ na lat ɛ jiäk kä cɛ kulɛ wä ni̱n ɔmɔ. Ɛ lo̱o̱ Riek Machar kä Riek Machar ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɔ cɛ bi lo̱o̱ yɛ kɛ wee min cɛ ŋic. Ɛ wee ɛ min tɛɛrɛ ɛ one of the chapter. Kä ja̱a̱ŋ kä wee Nuäär ba jakä nä rɔɔdɛ. Min ci wee nɛn Riek Gai Kok tämɛ. Cɛ ro̱o̱l rɔl in jiääk. Wek gat wek nööŋ kä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ kä Laŋken kiɛ wi̱ni. Wanɛ ber cɛ kɛ wä grath thi̱n kɛ wä bakɛ wä moc kɛ mäc la wa nööŋ ni mäc ti dɔŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn car bä guiy mäc ti di̱t ëë kɔn ëë bek rɛy lɔɔkä. Thor biël ëë di̱t ëë kɔn mëë ci ja̱ŋ jiɛn an woc kɛn diaal. Mi ya wee ka̱m kɛ kä mäc ba ka̱m ni mäc ti dɔŋ. Mi a wee moc kɛ yio̱w ba ka̱m ni yio̱w South Sudan. Ci kɛn ni realize. Ɛ jɛn can bi luäŋ ni kɛ. Ɛ ŋuäni ɛ wee banɛ rɔ thuk. Ku la wee yɛn ɛ diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Ŋa̱c jɛ wee mi cikɛ duŋ 2013. Thank you bä wee den tɔn ci cir mi nɛn ci ben guɔmɛ. Ja ben. Ɛ tɛmɛ gaar kɔn diaal tiɛt ni kɔn tɛmɛ ci la̱r yɛ mëëdan wuni raandun jiääk. Tha̱a̱ŋ guɔ̱n ni jɛn the dangerous person. Tiɛt ɛ gɔ̱r ra pay gɔ̱r kɛ buɔy mi lɛ̈ɛ̈. Ɛ cɛ dek lier pan cɛ nɛ ni kä ni tɛ ram mi ciɛ ciɛɛr kɛ. Ɛ wee cɛ lar wee yes ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ca tension ca ri̱t in tämɛ wee ba wur mi cɔal i̱ Salva Kiir ba miɛn may cɛ wee ɣän bä pay. Bä pay to the hell. Ɛ wee bä Salva Kiir bä luä. Can you imagine? Buay Malɛ dhol Wulaŋ. But mëë dan ëë ca dee guiy wä Nuɔri ka win ni. I mean mëë ca dee guiy wä Nuɔri cikɛ lose. Ca yɛ. Ci mi la mi jiääk la ci mi la gat itɔt. Gat itɔt mi jɛ wä raar. Yɛn ɛ kɔn te malɛ yɔ yɛn ɛ kɔn in nyiŋ ni tiɛni palɛ language dee kä. Amäni yɛn ɛ dit. Gat mi a diaper mi a käm raar. Ba rol i̱ gɔaa, ba rol i̱ gɔaa, ba yuɔr kä garbage. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn mi a ŋäc wee ci Nuɔ̱ɔ̱ri. Ala wee ci ku luuth, ci luuth ya dhɔr ca ku ŋa̱r ŋa̱r ba kä yɛ. Ciekɛ diaper gatdä. Buay Malɛ mɛ dan tɛ Washington DC. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn destroy. Ɛ mɛ lit yɛn ɛ kä lobbies nyin America diaal tëë la kua yuɔr yio̱w ɛ ja̱ŋ. Ram ëë la ruac kɛ kɛ ɛ jɛn. Ci jɛn mi la jiɔ yɛ wuni raandun. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ jɛn the very dangerous one. But now mëë ca ŋa̱c wee a Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ku luuth, a Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ku thil luɔt kɛ ɣöö duniɛn kɛ ɣöö rol i̱ määth cikɛ diaper kɛ ɣöö lɛ kä garbage. Tëë ta̱a̱rä kä Canada wanɔ tɛn thilɛ assignment, thilɛ nothing. But now mi ci ja̱ŋ ŋäc wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ tɛn ci ni nyɔk lel. Tem bä kä luɔc jɔw kɛn tëë diaal ëë kɔn. Kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱r wä lat jɔɔr. Kɛ ɣöö ba ja̱ŋ ba wä gaŋ. Waŋ international. Ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ ci gak ja̱ŋ. But ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä nyɔk employ. Ba kä nyɔk jakä wä. Ruac mɛ ciɛɛrɛ yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö ba liŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ruac mɛ. Gua̱a̱ wä bia lät ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te rɛy cieŋ. Wä nɛy ti ti. Jɛn la la̱t kɛ kɛn. Duŋ mi kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri duŋ mi canɛ mal ker ni mi. Ku la lar kɛ jɛ kɛ wa̱i̱ di ɣä. Kɛ wa̱i̱ jɛn ji̱n. Ala mistake nan ci lɛl kɛ nhiam. Mi kini learn thi̱n. Biɛ nyɔk repeat again. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi la kɔn nɛ kɔn di ci wä gua̱n kä gua̱n tɛɛr. Banɛ kɛ päl ci mëë waŋ ŋuän min cuëël mi ci Bentiu mi ci destroy. Cuɔ wä luɔr a thousand of people. Kä wä Bentiu wä walɛ bɛ teni yiër ɛ ŋuän min cuëël. Can you imagine? Ɛ wä Bentiu wä walɛ wä bɛ teni yiër ɛ ŋuän min cuëël. Kä cieŋ ɛ wɛ luny jɔw cuɔ bɛ luɔr a Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ la mal ɛ liɛŋ. Ɛn tämɛ mëë ci tuɔɔk ɛ duŋ 2013 nɛy tëë canɛ päl. Ci bi ja̱l ɛ dhɔny dhɔny rɛydan. Tämɛ ca kɛ wä yiëë ja̱ŋ canɛ kɛ bi nyɔk accept. Ay kɛ nuääri ay palä kɛ tämɛ ci ja̱ŋ lɔr nyɔk te problem. Ɛ kɛn the same people bɛ kɛ bi nyɔk li̱ny rɛydan. Bɛ bi nyɔk li̱ny bɛ bi juɔc i̱ bɛ kɛ wä ni garbage. Bɛ ja̱ŋ bɛ wumdɛ bɛ kum. Bɛ kɛ ka̱m raar wä garbage. Bɛ kɛ ka̱m raar wä te diaal ɛ kɔn bɛ wä ay palä kɛ tɛm la lar kɛ kɛ wa̱i̱ni. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti kɔn tekä yuk ɛ dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ li̱em. Kɛ wa̱i̱ mëë cuŋ tuɔ̱m mëë cuŋ rɔɔdɛ la riel kɛ wa̱i̱ni. La raan la wee ɣän kɛ wee tuɔ̱m cɛ la ri bɛ wa̱i̱ mɛn bɛ nyɔk jakä tekɛ power wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ɣän bä wumdä bä kum. Bä bo̱o̱t kɛ tuɔ̱m. Wumdä bä kum bä bo̱o̱t kɛ tuɔ̱m. Ko ram cɛ rɛ ram ŋuɔ̱ɔ̱c mi jiääk bɛ wumdä bɛ kum kɛ can bɛ gua̱a̱m bɛ kulɛ bäl. A jɛn nɛn ɛmɛ tämɛ kä jäŋ ŋäc jɛ wä te diaal ɛ kɔn dee yuɔr kä garbage. Nath buɔy mɛlɛɛni nath wurɛ cuali kow ruɛɛni nath Marial Benjamin. I don't know mi bɛ rɔɔd nyɔk luäŋ kɛ jal. Ɛnɔ bɛ kä wä tin tämɛ kä garbage in diaal. Bɛ kä bɛ jiöl yɛŋ mia̱a̱ ci tuɔɔnä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱rɛ wä bɛ ja̱ŋ bɛ thar tuɔɔm mi luɔl. Yɛn ɛ wiaa wiaa ja̱ŋ yio̱o̱rɛ wä thi̱n. Yio̱o̱rɛ wä thi̱n yio̱o̱rɛ wä thi̱n. Wërɛ wä la̱rɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn jiäkä. Ba rɔ̱ diɛn nyɔk ka̱c raar bikɛ wä ba wä nuɔ̱ɔ̱r jiäkä te diaal ɛ kuar kä garbage. Yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ Facebook ni wuni. Nɛmɛ lan ɛ jɛn ɛ kɔn. Kä next time. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la lätdɛ kä nɛy ti ciɛrkɛ ti ri̱i̱. Either mi ka̱n ŋä nä. Kä la lɔ̱k kɛ jiɛl forever. But thilɛ kɔn jiɛl. So ɣän ɛ jɛn ɛ bek ɣän raar ta̱a̱ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ yɛn mëë tuɔɔk mëë ci tuɔɔk mëë dan kɛ 2013. Ciɛ rɛ message ɛmɛ ɛ ɣöö ja tuɔɔkni. Kɛn te diaal ɛ kɔn ëë ca yuɔr kä garbage kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ cɛ tension ɛ cɛ kam nhial. Ɛ duŋ mi kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti la lät kɛ ti kɛl inɛ. Kä tämɛ ja̱ŋ yɛ dee tekɛ 2 month. But ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti ɛ duer bɛ tɛɛ kɔn. Kuäär nɛy ti kɔn in la nɛn kɛ ŋuak ci kɔn kɛ nhök ɣöö ba kɔn bo̱o̱th kɛ duɔ̱p ti ba kɔn ka̱m raar rɛy riɛk kɛ kɛ. Ku la ɣöö nɔmɔ cieen kɛ luk. Ci tha̱a̱ŋ na yɛ give up thi̱n mi. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nhɔk kɔn min jiääk. La luk kɔn min gua̱a̱. A jɛn kulɛ jiääk kɛ dhɔran ɛ walɛ. Ku la ɣöö ci tha̱a̱ŋ tämɛ. Banɛ wä ji̱ cieŋ in dɔ̱diɛn. Mi latdä in tämɛ a ɣöö yɛn. Garbage ni tëë diaal ëë kɔn tëë diaper diaal ëë kɔn ëë ca yië. Na buay mɛlɛni na diaper diaal. Min mi la yɛn ŋa cɔl i̱ nuɔr wëw kɛ diapers. Ti ya yuɔr kä garbage mëëdan täm ba käm raar ba jiö ci ja̱ŋ te riek. Ba kɛ käm raar ba kɛ jiö ci ja̱ŋ te riek. Yɛn wiakɛ wiaa ruacɛ kɛ US, wiaa ruacɛ kɛ Canada, wiaa ruacɛ kɛ Australia, wiaa ruacɛ kɛ UK, wiaa ruacɛ kɛ Germany, wiaa ruacɛ kɛ France, wiaa ruacɛ kɛ ŋa. Gar ja̱ŋ ci jɛn te riek, nuɔr jɛn te riek. Gɔ̱a̱n wä nɛmɛ banɛ la ro̱o̱dan kä community dan. Kä banɛ cu lät kɛɛl kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɛ tɛn cinɛ mi cɛ ri̱i̱t yɛ yɛn naath. Mi kɛ yɛn i̱ ti kɛ unity. La ku yɛn advantage ɛmɔ la kuɛ naŋ. Ku la ɣöö dhɔran tämɛ thilɛ unity. Ɛn ɣöö canɛ bi päl ɛ ɣöö banɛ la ro̱o̱dan. Mi la lar jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl duŋ mi canɛ accept bɛ mëëdan. Ni ɛn tämɛ kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri canɛ te dueer. Ni kɛ dhaman mi ci wä. Ku la wä ciɛ yɛn gua̱dɛ banɛ latdɛ nɛmɛ. Ɣän yɛn message mɛ share lär yɛn ɛ kɔn ɛ wä kɛn garbage ni diaal ɛ kɔn ɛ ya yuɔr diaper diaal ɛ kɔn ɛ ya yuɔr kä garbage. Tämɛ ka ba wä dɛ ja̱ŋni ku la wä let us be aware. Ban wanɛ mi ji̱n yɛn ɛ kɔn tekä United States. Ala members of parliament ni kun diaal, senator ni kun diaal, representative ni kun diaal, jiök kɛ dhɔra kɛ thi̱n. Ɛŋu kula, ɛŋu ka̱n nɛn kɛn tämɛ ca Köpɛ waŋ, ca nɛmɛ lɛl, ɛ Köpɛ Jubɛ, lɛ dee tu wä nööni nuɔ̱ɔ̱ri. Ca ku thuŋ admit wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Min kulɛ liep ɛ leŋu. Thil mi bi lɛ liep. Let's take that kind of advantage. Yɔni MP du kä. Yɔni ŋa kä. Yɔni kawaidu mi guiy mɔ thiek yɛn ɛ yɔni ɛ kä. Mi ti kä Africa. Mi tɛk duɔ̱m mi dee cu cäŋ ɛ kum Africa mi kärap ɛnan. Dɔ̱ŋ ci jɛn ɛ canɛ bi luäŋ. So ɣän ɛ jɛ ruac na lar yɛn ɔ. Dhaman ɛ kui̱ yɛ bia te mal, but yɛn ɛ diaal kɔn tekɛ Facebook ni wuni nɛmɛ lat ɛ jɛn ɛ kɔn. Ɛ ɣöö chapter i̱ da̱a̱r ɛ wä ti kä ja̱a̱ŋ. Kɛ dangerous. Kä 39 law. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r Ba jakä ɣöö ba isolate. Ca bi jakä ɣöö bɛ interact kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä ba yuuth ni Nuääri. Kɛnɛ ɣöö Nuäär ba jakä ɣöö nyienyɛ kä ruaadɛ. Ca tɛr da̱ŋ rɛw ti. Ka lät in tämɛ. A jɛn yamɛ bo̱o̱th dhol ya bɛ, ca bi däm. Ka̱n moc mäc di gɔw. Bɛ rɔ lo̱ gaŋ kɛ kɛ. Ca bi däm kɛ ɣöö mäc di kɔn ya ka̱m kɛ kɛ lɛɛcni ti jieth. Kɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn lo̱ näk kɛ Lɔw. Inɔ the same thing in Nasir. The same thing tämɛ ca ŋuɛn min tui̱ lɛ ŋa̱ckɛ. Ëë ca lo̱w Bentiu kɛɛliw. Ŋa̱ckɛ ci Bentiu kɛɛliw cɛ destroy. Na ca bi nyɔk kueny kɛ ɣöö Garbi ni diaal. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ɛn tämɛ Nuɔ̱ɔ̱r yɛ kɛy. Garbi ni diaal tämɛ ba ɣɔ̱ kua̱r. Kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bi kul bi nyieny kɛn kärɔɔdi.